Ntawm no yog Paj lub neej, nej tag kis ces sawv los ua tshais noj, ntxuav lauj kaub tais diav no ces npaj tshais, npaj tshais tag ces yuav mus kawm ntawv. Peb lub neej nyob rau xab maim no yog tuaj kawm lawm ces yeej tau khwv, yuav tau ua yus niam yus txiv rau yus tus kheej li na. Kam noj kam haus tej tsuas yog tias txog thaum twg nyiaj tas ces yuav tau thov niam thov txiv pem tsev. Dhau li ntawd ces kam teej noj teej haus, ua txhua tsav txhua yam, hauv lub vaj lub tsev kam saib ntaub saib ntawv, kam yuav ceev yus tus kheej ces yeej yog yus tus kheej tib leeg xwb, muaj mob muaj nkeeg tej ces muaj yus thiab, saib puas muaj yus ib tug phooj ywg zoo xwb. Tus tab tom laus tod yog Npauj na. Npauj, xyoo no kiag ces yog xyoo plaub ntag, tiav kiag xyoo no tshuav me ntsis ntxiv tias twb mus nim no internship tas tuaj lawm. Tseem yog hnub no tseem tias yuav mus noj nqaij na, lawv tseem mus noj nqaij. Tus no yog Paj ces tab tom rau siab ua no tshais xwb lauj. Nyob kiag tus tom no yog Nib. Hnub no nws tias nws hnav ib co no phooj ywg lawv yuav tuaj mus ua lawv cov project, ces tab tom npaj hais tias yuav xa lawv nram tsev tsam cov phooj ywg yuav contact tuaj ces nws lub xov tooj nws ho tsis nco qab nqa lauj no na. Peb ces yuav tias niaj hnub ces yeej ua li no ua li no xwb, peb lub neej ces mus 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 los xyov yog thaum twg thiaj li txawj zoo li lauj. Yeej xav kiag rau hauv lub siab lawm hais tias muaj ib hnub es yuav muaj nyiaj xwb, tiam sis mas kav liam tsuav yus nyob no tseem txom nyem los tsuav muaj qhov xuv xwb ces lam nyob li no. Tus no xyov npaj tej lub hnab me tej zaum ntshe ib pliag ntshe mus ncaws npas xwb tsis yog mus no ua npau lais ngas lawm. Ntawm no yog peb lub qhov tshij na, peb lub qhov tshij. Qhov tshij no xaab puag xyoo no 2000 lawm ntev kawg os. Raws li ntsia, raws li nej ntsia yeej tuaj ntxhuab tas li ne. Peb ces nyob no da dej no xwb, tej no lub no lub phiab cug dej dag na, phiab cug dej dag. Ntawm no phiab lub thoob cug dej haus. Dej haus no ces peb siv dab tsi, nab pam. Dej dag no ces peb siv lub qhov tshij pem no xwb na. Feem coob nyob rau hauv Vias Cas no ces lub caij ntuj so ces dej yeej me ntsis tu, me ntsis tu tab sis mas peb ces ho tsis tshua txawj rau peb muaj lub niag qhov tshij no los cawm sia. Lub qhov tshij no lawv dej tom tej tu tas peb ntsia kiag hluav taws xob xwb ces nrov rhuav lawm, dej nyob no ces txias zias xwb, laj siab loj cuag nyob toj siab xwb os. Li ntawd, qhov no ces li no, peb rov qab los mus saib no, Paj tab tom yuav ua hmo noj. Ua tsis yog, ua tshais os. Rau qhov peb nyuam qhuav sawv kiag pas tas, kuv xav ntshe nyuam qhuav sawv ces tseem tab tom npaj yuav noj hmo xwb na. Rau qhov nyiam pw nruab hnub ne yom, ces lub ntuj muab yus tig mus tig los ces ua yus tej thaum ces zoo li no ntag. Ces tab tom ua tshais noj na. Tus no tab tom no npaj hnub tias hnub no lawv muaj noj liab rau qhov no ib co lawv nple tsu ej lawm na ces cov no xav yom. Nple tsu ej no mas yus tsis yog neeg Meskas ces hais ces zoo nkaus me ntsis daig nplaig. Cov ces hnub no zoo nkaus lawv ua me ntsis kev zoo siab rau lawv cov me tub me nyuam ces tej nyuag phooj tej nyuag ywg lauj yuav tuaj mus noj thiab tej npam ces mus noj ces ho seem ces ho yuav tau ntim lauj na. Rau qhov tias yog tsis mus li ntawd no ces seem tej ces yuav tsis muaj neeg noj, ces peb cov nav xwm xam no ces yuav tau ntim ib leeg qho ib leeg qho los kom ho tag los lawv ho tsis muaj qub zaub qub mov tej pov tseg. Nyob rau yav nram nroog no mas lawv tsis muaj tej nyuag npua tej yug na, tsis zoo li yav toj siab es seem qub zaub qub mov ces muab rau tej nyuag npua tej nyuag qaib tej nyuag os noj. Nyob nram nroog no mas nyuaj dhau lawm, ua dab tsi los nyuaj, khwv nyiaj los nyuaj, noj nqaij xwb mus qhov twg los nyiaj txiag xwb mas tsis yooj yim kiag na. Tiam sis mas ho ib nyuag yooj yim zog rau lawv cov tej zaum nyob txawv teb chaws tej zaum lawv yuav siv nyiaj siv txiaj loj rau peb no thiab os. Yog lawv lam nyob li peb dog dig no lawv tuag tshaib nyob no. Li no ntsib nej li no, muaj dab tsi peb mam li rov qab sib tham dua.